Lakhai 25 Nilip constituency kaparlo Chokihola ahavar along Nilip LAMPS along ration card kimi keron pon ajaimek paman pon. Arkoi niphai 25 Theman arni adap porphai 9 pen sang acard mate ration card kimi keron ajaimek dengponsi ke-ongdun ahemtun aphan sorkar pen kepanonglor avarsai piponsi ration card kelongpon atum ning karong ning kangsam alamthe chepaklang pon. এটা অপৰঞ্চিত আমাৰ চৰকাৰৰ, ভাৰত চৰকাৰৰ, আমাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা তথা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙৰ লগতে আমাৰ নিলিপ অঞ্চলৰ আমাৰ MAC পবিত্ৰ ৰংপি, তেওঁলোকক আলোচনা কৰি ইয়াত আপোনালোকে অলপ আগতে আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী কোৱাৰ দৰে 5 লাখ আপোনালোকে বীমা কৰিব পাব। বীমা মানে কি হৈছে, এইটো চিকিৎসাৰ বাবদ আপোনালোকে Akimi lok a-ration card si don 60, don 56 si. Akban ta don 56 si. Ingting rupet, kang rupet, all Karbi Anglong pa highest ration card ko tumi di kan. Dei, lake arnam rujumi lo ni lakha lo. Lasi komat apotsi insurance mani longji dolang, tangte, kaningje chot non, laso ration card non, chiklo jon jani, sitting jalote, ako kibonai longji apot ajakong dolelang. Lasi komat ahemtun jongsi longledetlang, tangte, kaningje chot non, lapen komat ration card amen along vek dokok ta neli chiklo ni office ko dak chevan nangji. Laso ration card Nilip longle kadi ajak ahan koilam si do, ajak asedinan ta do. Kethap ahut, council along kethap ahut ke operator atum ke, itum omni kali ya, ajak dang omni ke arong chinine, address chinine apotsi, prekjam di si do, lasi mo chevan longji. Neli long ta an thak rang, don 56 do ta ave adi mo ajak ajak dang adim mo dang adun. Do kave sitting et di ke non chiklo ni ati. Lasi komat jongsi kelongdun delang ke monit atum contact non, achetong non, itum an kelong ke adim han po. Lapen laso bangso ration card ke nelitum keklem sok kali. Ilitum kachinghon nai, Nilip MAC Pobitro Rongpi. Alangli neli kepon an, nangtum nangthon, alu an nelitum ke approve dam, apak tin ta nelitum MAC along approve nangkok. Without concern MAC pen ke nelitum klem longji. Nangtum amen an MAC approve et ansi nelitum bonai longji. Lapen operator atum, inspector atum, MDC alam atum ke klem longji. Laso ration card ke ilang nang nondak seta, itum hali longpik. Dei, ladak ke nang ASDC avelo, CPIM avelo, PDP avelo, ajat avelo ni. Pati mata thanthe, nanglitum document nangle an. Pati mata thanthe do-et. Lapen komat korte ang ke thanthe avelo thanthe lapen pini kitok ke do. Konane alo sodang nanglepo, apo pailong ko ke card bonai. Dei, lasi mo ke than ya por, bonai ya por ni than contact ko mo. Lasi laso Achun bang hoi pen teman choro parpiklo. Jasemet pini dak lason a-program kepaman langpok nangkok le henlo. Penang arni keding ningkan isi suse anlo itum Nilip arat atum ration card kelongdunde kedo pen apot akasiksak ba katura dolo. Seta nanglitum kadokave media through pen lapen itum kachinghon Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen apar same Nilip arat atum kadokave ning isi kamathe si pen chelangsi klemsi pini labangso ration card akimi atum ron longlo. Lapen apar same labangso ration card kelong pen monit atum aning aronglo lapen nimethang lapen nelitum kam klem raprap, board member mane lapen dak staff atum an pen cherap cherisi nelitum ration card chelam ponlo. Labangso ration card pini keron pangcheng ponlo. Lapen pini chordi labangso ration card tangtiting atum ron ponbomji lapen laso ration card along ako sang ta nelitum piponji. Labangso ration card ke akejoi ma mate alam pini dolo? Laso ration card ahokpet alam abangke akejoi. Labangke bonta keklem kedam ahut itum khorcha pik, ration card form ka-xerox pen danglok kedam kevang, hadak keklem kedam nunta contractual angse sakori kali, la kadokave bonta itum ahut pen pamilai nang. Lasi rat atum ningve ningdo, la koson tong mathai ni stand itum pen ke ron et ke akejoi seta rat atum kematha linglo, seta nelitum keklem kedam ke khoros kedopik hisap nangtum along pi athekdetlo. La ration card pini jitu keronji bang ko-an, ron ko-an aphai do? Non akimi kadokave Nilip arat atum document hoi chepangrum pen, chithik pen, nelitum along non akimi det, aban atum aphan badet, sang kaike longbom pen badet akimi loksi, don 629 an ration card do. Along ta non akimi kelongji labangso chiklo angbong kali unji do ma, ma tangte la sab ke setting nangji lason dolang. Nelitum aning kematha, nelitum kebor-i pon ke, labangso ration card lake akimi atum aphan abangke before 31, mane laso chiklo January chiklo 31 an tang-et nangji. Lapen laso ration card 31 aphi ke berlongle, mane ke fingerprint ke 31 an tang-et nangji labangsi. Laso ration card la don ke 600 ra don 19 ke nelitum la January tarik 31 petang nelitum bor-i ponpo. Non la sang card kimi kelong loge loge si sang kelong pon thek ma, mane kopi la latum kachonghong nangji. Ration card kipi pini pen pangchenglo, pini pen nelitum sang pi ponsi bor-ipo, lapen laso sang lake keber tangte ke la 31 aphrang pi-an nangpo. Dolang. Nanglitum media through pen nelong kevang pen labangso lam kethe hini paningje long pusi neli choro parpiklo. Neli chehokpik lapen ning cheparongpiklo, athe neli barat ke khidi punon, bari pithum punon, longle punon kompik, lapen itum neli barat ke sakori ta ave, lapen business ta kompik. Seta itum government facility kelongdun kom-o pusi itum penang arat atum, itum lasonsi Aadhaar card kave pen apot prai ningkan isi bak government atum along sang along di dunupiklo. Seta non aphi DC office pen nangpingkhasi prai neli niphli an